Vu muer un leeft bei eis op der Antenn eng nei sougenannt Sitcom, eng Ënnerhalungsemissioun also. Comeback léisst de Weem sees de et vun der leschter Saison of. De Moien hat d'Lëtzebuerger Press d'Geleeënheet déi nei Sendung en Avant-première kennenzeléieren. D'Danièle Michels huet d'Medievertrieder no hirer éischter Impressioun gefrot. D'Bouneweger Stuff de Moien um 11 Auer. D'Crew an d'Press entdecke gemeinsam déi éischt Episod vun der neier Sitcom. Déi éischt Reaktioune sinn duerchaus positiv. Den decaléierten Humor, de Rhythmus, déi direkt Sprooch komme gutt un. Ech hu mech wierklech ganz gutt ameséiert. Et ass flott geschriwwen, et ass witzeg, et fonctionnéiert. D'éischt mol soen ech eng global ganz ganz gutt Impressioun. Ech fille mech net gutt. Oh, ech hunn en décke Kapp. Mäi Been deet wéi. Du hues e String un. An deng Mamm huet e String un. Ech muss mech dru gewinnen. Ech muss mech un d'Sprooch gewinnen. Ech muss mech un d'Handlung gewinnen. Et ass eng Dimensioun, an där ech a mengem Alter net méi denken. Et huet mer wierklech gutt gefall. Et ass immens originell fir Lëtzebuerg. Ech hunn déi Sitcom virdru gesinn, déi hei ass vill besser, méi wéi am richtege Liewen. Et ass en Humor, dee warscheinlech och dës Kéier net jiddwerengem wäert gefalen, mee et ass op jidde Fall eng Tëleesserie, wou bei deene Jonke wäert ganz staark ukommen, well onheemlech vill jonk Ideeën eragefloss sinn. Dat ass wéineg theatralesch, dat ass mobil Kamera, also dat ass e Rhythmus dran, ganz kloer, eng Rei Pointen, déi sëtzen. Heiansdo villäicht ass et e bësse kannereg. Ech hunn 3, 4 mol richteg gutt gelaacht an ech sinn doranner ganz streng. Also ech laachen ëmmer nëmme wann et wierklech fir ze laachen ass. Mee et waren e puer Saachen dran, déi mer richteg gutt gefall hunn. Et ass och e bëssen esou eis Sprooch. Dat ass ok, komm mir halen einfach op. Eng Wett ass eng Wett. Nee, wann ech gi, ech gi blann! A muer den Owend um 7 Auer kënnt der iech dann är Meenung iwwert des nei Sendung maachen. Comeback leeft bei eis all Freides um 7.